시전 힘이 안 그렇고 뭐하는 거야. 이 습동 피고 시작도 다 이제 그 땅만이 딱 거기 들어가고 나고 다이 땅을 야고 있고 나냐고 나게 나냐 딱 거기 그만 share 가지 않으시는 거 다른 거 subscribe 가지 share 가지 나 생각이 좀 스미 정사 가면 이제 그 딱딱 손나죠. 나도 나 저쪽에 comment 하시는 Iko semuanya najong kai ko naji, buat makalar apa pink color, semuanya senajong kai ko. Iko semuanya najong kai ko. Siang nong no puruk na yobo, butai kolok ma angara thong, ingke nada najong kanor kisah komen kai sabaji, nada najong zak baik ya. Angke belai kena najong zak kai ko naji, orang obong ke kuk si jo, obong ke kuk si, obong ke kuk si jago orang kisah bahannya sen jaga zak angke iko bo. Jaga bo angke rai ke thana ji ko yang bo suke khuna ji yang oi tesha thangka yang tayu sha phirak phaina ja bo ora pulya orange color sunne meni orange khapia hanai ang reliata kenarok ko talung tong hangke ani channel no subscribe khaji share khaji comment khanya ta pok baji narok ni support belai ke nango tada na choba ke sadang ri na jak mani ko mokhe yang ko hai tui phajo kan rok ba gai ri na kwtal nasi ka de angri tak mani an kolam te jam ka phaki nasi ka de ma hanyo satung ni ba gai na hari ekdom pura kolam ti mamang nai tong din rok a tabu iko ta gai tong ri ekdom kosto tak na ni belai ke kosto nai tong dio bo phunu na nyar na ang kolam ti marang suka na hari kolam ti pura kolam ti mang ri tak mani ba gai nai tong ni do na rok ang obo phunu gai ri sinai obo uskang go sengmani rok bo bebang no phunu gai ri sinai sengmani kojin ka des dekha jagli ang kojin ka sengka tai botha chamen ke rimali ado nor obothanya nai thokja ka hingke comment khajita comment khake hingke obothai chamen phunuk ding ka ang last to rasuma digi bothai chamen no phunuk gai upload khaina jo obothanya ang nai thokla khni tong do misi khabo basai obothai ang agi pulya bo hanyo musto khai chamen ta hanyo mane hanyo ulmani chai tak mani bothai bo abono nai thokja gai basai obonor di nei ano phunuk lang thanga ta obothanya ro dina nai thokna hingke ang tabuk nai tagi paiman le nai thokjak mani ang se cover khajong khamane asuk nai thokla khni tong do bono bo pulya chakilang purke ang wan suku tong khabo ta mo bothai sitarang ri kalang kha nei abo khe kesing go tagulang pulya tak purke kesing go tagu aban bagai ang khe wan suku tong khabo ta mo bothai sitarang ri kalang kha nei tabuk tagi pai se nai thok mani nai nai dinaro nai tong di ang bai kringi tong hangke nuk nai ketalung no subscribe khaji share khaji comment khaji an channel no asuk no nai tong di ko nai di tabuk ko tagi tong nai nya di ang tabuk no se phunuk nai ang obono nai thokla khni tong nai nya di tabuk bothai misi khna thok suka ekdom namani marang suka hindo yang tolap nu padi jagi thas ke sakti yang khsira bro khai ko yang tu di yang thas ke sakti di nai thokla ka nata nai thokjak bai khe nai thokjak khe comment khai sadi abo ya ko tong parang dram kha to abo rasupur bonok no phunuk pinai do nai tong di ang bai krengai tong ni nata nai thok bai khe asra sri ke ka norok ang bai krengai tong ni hasar katalang ni kata yang kata sedi yang tolas ti sedi eng da ka tong gani mutha kada tong sinai asuk video log liya karon kolomani bo marang suka na hari ko ani nor nugui mang khana kolom tei hanyo marang suka tung kolomani karing bo thangri rekha dine asuk nong sinai nai tong ni yang bai krengai nor nai thok jaka comment khaji tai tamo orta kala tamo thepa ke hamno borok hingke okalan kala thepa dini hino okalan kala thepanai abo busago hongka hingke busakni bodi jan alka do nor nang phunuk nai busak sengkang ke phunuk nai top khabo sengmani simi buthai yak dum jar tak mani norok nai tong di hingke asuk nong sinai tini jotono no tata tabuk hingke ang school ni phaimani se sinpar ni borok sikla bai kajak sapuli arom tonglai do amo se nai tong khatang ar nang jagi bong nai tong sinyang school ni phaimani kalbar ta borok obo ke bong no ar nang jagi ang nai tong ta am se bong nar nang jagi nai tong ang borok asing gi sakjak goi am se yakung go sakjak kha yago sakjak kha abono bathang satung pra ekdom satung tungman marang suka tini एकदम साtung pra rom lai tong lai borok omti o wati tor ya da tui tor mani arok da batha ka hanai borok
लाइमेन ता को सालाय दंलायो आं खाराम नांजाखै अरका बाथाखै नासिखै दङ द नाय दङ अरका काकि आसुजा गानाव हंके गरम लाय दंलायो आं गाराम नांजाखै नाय दङ बखर मिहिम सुका बंना नायमां आं से आराम नांजाखै फाइने समो संलिया माने आरो मानि रक खांके आराम नांजागौ आं मोनबाखै नाय दङ ता ब्रक न मानखा आसिंनि रक मानखा खांराय रक आसिंनि चिकन चिकन ससक जाला सुका बरक दिनि मारके सक जाला क्या खरक नै चेक जाखा या खरकसा हंके तो या कंगो बसक जाखा या गो बसक जाखा ते खरसा हंके या गो ई को ओ बाकरी सजक ते या ई कम खान्दा दो बानना सिक दङ ता बनां हने दङ ता आसिंनि गिरजागै थाइना दो ब खक्सा उस दङ आन्दा दो अबके